Daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on level ühe iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tšau. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 374, sel korral ei olnud ühtegi puterdamist, nagu eelmine kord heitsid ette. Rääkides numbrist 4, siis ma kuulsin, et Allan on privilegeeritum inimene kui mõned meist. Kuidas on seos neljaga? Sest neil hakkavad neljapäevased töönädalad. Mitte ei hakka, vaid tähendab, käivad juba, jah. Kus juures, olles natuke selle taustaga kursis, siis ma tean, et ma kuulsin aasta alguses seda ideed väga mitmes kohast ja siis ma oma ette muhelesin, et kas meil nüüd käib võidujook selle nimel, kes suudab töötajatele vähem tööd anda. Et ma tean, et nagu Tele2 tegeles sellega, Elisa tegeles sellega, Postimehe äriarendus tegeles sellega, et siis kes nagu esimesena suudab selle pressiteate välja saata. Elisa. Tundub, et Elisa võitis. Elisa vist võitis selle võidujooksu, jah. Aga kuidas see käib? Lihtsalt nagu neljapäev on uus reedes, see on nagu selline poolkõva päeva. Ütleme niimoodi, et pigem ei. Ja selles suhtes, et keegi ei keela mul ka realiteeti tööd teha. Lihtsalt palka ei saa selle. Palka saab ka. Kõik on tasustatud. Et see lihtsalt põhimõtteliselt probleem on nagu ülevalt allapoole, kus siis proovitakse läbi juhtimistiili muutust parandada inimeste töökvaliteeti ja et kaoksid ära persetunnid. Just. See on ja alati väärtuslik. Võib-olla ka see on see nii-öelda tausta idee, et nii-öelda vähendada siis töötaja stressi, sest noh, olgem ausad, sa ikkagi saad juhu kahe päeva asemel ikkagi kolmanda vaba päeva ka nädalas. Eks siis, et nüüd sul on võimalus kolm hoomikut pidada pohmelli. Ja see peab olema ikka tugev inimene, kes tahab endaga seda teha, kes on nõus seda taaka kandma. Ja sa mõtled kolme päeva pohmeli taaka. Jaa. Okay. Ja siis mõtled, kui 22 oled, siis võiks suva olla. Aga muidu vist läheb natukene raskeks. Ja kuna me teame, vaadates ka meie habemeid, siis need ei ole 22 poisi aastase habemeid, mis meil ees on. Oi, blinn. Oi, jaa. Liigume sujuvalt edasi kommentaaride peale. Facebooki kirjutati sõnumitesse meile. Rando ütles, hei, viimase saate puhul oleks võinud olla kuskil enne lõppu hoiatus, et spoiler, muidu keep up the good work. Minu meelest Allan tegelikult ütles, aga ta vist ütles seda minu lause vahel. See oli, jah, see läks sinna kadum, et oleks võinud olla nagu defineeritum spoiler. See oli vist küsimus Andri vastusel, et kas see on spoiler, ma ütlesin, et jah, see on spoiler. Okay. Eks siis on see sama, et sa põhimõtteliselt oled politsei poolt kinni peatatud kiirus ületamise tõttu ja siis küsita käest, aga siin oli kiiruse piirang või? Ja siis nagu, et jah, oli. Aga enam ei ole. Ja Discordist Onisium kirjutas spoilerit sisaldava kommentaari, seega see on spoiler kõigile, kes vaatavad Stranger Thingsi neljandat hooaega. Spoiler. Ma sain Stranger Thingsi puhul nendest anonüümsetest surmadest nii aru, et esmamuljet loodigi nagu oleks random koll ja punapea sihikule sattumine ka selles kontekstis random. Story on lõpuks veidi teine, need ohvrid polegi teema. See ongi see, et tegelikult nad on lihtsalt koha täide. See, ma nüüd olen ka nüüd selle neljanda hooaja poole peale jõudnud, eks siis kõik need olemasolevad episoodid ära vaadanud, mis väljas on. Ja see... Jah, need surmad olid filler, aga kuidagi nagu eos tundub, ma ei tea, nagu terve hooaeg on filler või? Et nagu ma tahaks näha, mis seal nagu see teine pool siis tuleb, kus öeldakse, et jah, et teises pooles on rohkem arvutigraafikat kui terves kolmandas hooajas kokku ja mingi bla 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 bla. Meie mäng on võimalik mängida 170 tundi, nagu mingi jah, aga kui see on sit, siis keda see huvitab, no? Ehk siis, et jah, see, et spoiler... Enam ei ole vaja, ma just ütlesin enne ära. Spoiler, veel üks. Et see põhipaha on tegelikult Eleveni poolt loodud, eks siis see number 1 on ja
ja et aga ma sellele ei saanud ikkagi seda vastust, et miks sa siis selle punapea sihikule võttis, et nagu lihtsalt olidki koha täitada, et lihtsalt kolm ei, aga tapsa. Seal ju oli seletatud väga hästi. Spoiler! Ta ründas neid inimesi, kellel oli nii-öelda midagi hingel. Jah. See oli kogu see point, sellepärast. Aga täiesti mõttetu ju. No, ma ei tea. Kas hing on olemas? On. Kas sa tahad öelda, et ta on olemas kedagi, kellel ei oleks midagi hingel? Oota, kuule. Ja. Võibolla see lõpplahendus, miks ta seda tegi, tuleb viimases 2-3 osas. Aga mind enam ei kotti. No, peab see, kotti. Nagu, peab kottima, jah. Eks siis, et põhimõtteliselt nagu... Et see varjude maailm oli kogu aeg olemas ja siis Eleven saatis sinna siis selle number 1, sellepärast, et ta oli paha ja siis ta muutus seal varjude maailmas nagu päriselt pahaks, kes siis tuleb mm-hmm. nagu sellesse meie maailma tapma ja siis jah. Ja siis need arstid saavad aru, et kõik on perises, kui Eleven oma võimeid tagasi ei saa. Ei tea. Nagu, enam näeme. Sest mõttes, et see esimene hooaeg oli räigelt lahe, mulle väga meeldis see kogu see süsee ja see olustik ja kõik asjad, aga praegu on siuke tunne, et ma ei tea, nagu mängitakse või nagu tehakse Far Cry'd. Eeg siis, et sul on nagu need samad need elementid ja siis sa lihtsalt sinna kütad mingisugust mitte sobivat sisu peale. Ma ei tea, minu jaoks pole see nagu grammigi halvemaks läinud. Sinu jaoks on kohe halb olnud või? Ei, selles suhtes, et minu meest on esimesest toajast peale väga hea sari olnud. No okei, okay, kui sa nii ütled. Agree to disagree. See oli kõike. Jah. Väga spoiler läbi. Spoilerid läbi ja pean siia kuskile panema spoileri. Aitäh kirjutamise eest. Kirjutage meile kommentaare selle episoodi alla ka. podcast@level1.ee, Discord, Facebook, YouTube ja kõik üllatavad kanalid. Kas me võiks teha kokkulepp, et me igas episoodis edaspidi teeme midagi valesti, ehk siis meile vähemalt midagi kirjutatakse? Jah, jah, mm-hmm. näiteks. Ta või. Aga rääkides filleritest, siis Diablo Immortal. Kas ta on filler Diablo 3 ja 4 vahel? Discuss. Ei ole, ta on tegelikult on ta looliselt filler 2 ja 3 vahel. Ja seda ma tean, jah. Kui ma striimisin seda, siis minu kest küsiti kiir kokkuvõtted Diablo loori osas ja mul oli nagu mingi, jah, mida? Et nagu on pahad ja on head ja siis mul nagu kuidagi mõte kadus ära. Päästad maailma. No jah, selles mõttes, et nagu Allan, kas sina oskad seda teha või? Maailma päästa. Diablo loori rääkida. Jah, lühidalt. No, lühidalt. No ma proovin. Ühesõnaga kogu point on see, et... nii-öelda esimeses osas sa oled siis noh, kes iganes tegelane sa oled, päästad selle küla ära ja tapad Diablo ära ja siis teises osas Diablo on esimese osa tegelane. Ja siis põhimõtteliselt ongi see, et kogu see nagu point käibki selle üle, et tapetakse kogu aeg Diablot ja seal kes iganes need nii-öelda järgnevate osade tegelased on, siis osad saavad kuskil surma ja et põhimõtteliselt kui sa nagu loori tahad, siis sa pead iga tegelase kohta reaalselt lugema, et mis ta tegi ja mis temaga juhtus. Aga mis see kokkuvõtte seal on, et põrgus tuli Diablo ja ütles, et maa on nüüd põrgu või? Tead, ma ütlen alustada, et ma enam seda nagu täitsa algusosa ei mäleta, et kuidas see nagu oli. Minu mõelest see lihtsalt, kui ma õigesti mäletan, siis lihtsalt oligi see, et mingid teemonid on hakanud nagu maa peale tekkima ja selle taga oli Diablo põrguvürst. Mm-hmm. Et minu mõelest seal nagu mingit sellest väga põhjapanevat lugu nagu alguses ei olnud, aga ma võin eksida selles suhtes, et ma tõesti ma nii täpselt ei mäleta, aga üldiselt jah, need kõik järgnevad osad on siis juba see jada, et praktiselt keegi võtab jälle selle Diablo olt selle kristalli endale ja lööb oma lootsa ette selle ja siis on järgmine Diablo. Uus Diablo. Okei. Okay. Aga Diablo Immortal. Väga halb arvutimäng. Arvutimänguna. Tegemist on mobiilimänguga. Aga mis on saada veel ka on ta hea. Kus juures ma nüüd
olen natuke lugenud selle kohta, et mina mobiili peal olen seda proovinud täpselt võibolla mingi 10 minutit, arvuti peal ma mängisin seda ilmselt 2 tundi. Mu elukaaslane oli väga pahane, ma peal ütles, mis mõttes sa mängisid uut Diablot ilma minuta, siis ma ütlesin, et kas sa oled kursis üldse, mis Diablos on, vahet ei ole, sa mängisid uut Diablot ilma minuta. Ja siis ma seletasin talle see ära, et see on nagu mobiilimäng, mida on ka võimalik arvuti peal mängida ja ma, no arvuti peal ta... No jah, sa saad aru sellest, et sa põhimõtteliselt oleksid nagu emuleerimas midagi, mis ei peaks seal platformi peal olema, kus sa seda praegu emuleerid. Et ta nagu graafiliselt ei olegi kõige koledam, aga seal on igasugused, noh, preime on nii palju vähem, kui seal üldse olla võiks, sa saad aru, see mobiilimäng on ja siis kogu see kontrollskeemide osa ja mingid elementaarsed asjad, et ala, sa ei saa mingi takend eski vajutades kinni panna ja nagu mingid, nagu mingi, miks ma ei saa, aga sa saad nagu siis hakkad mõtlema selle peale, et aga mobiilis sul ongi pöial nagu seal täpselt, et sa vajutad sealt kinni on ja et ilmselt nad teevad need asjad korda, aga mobiili peal ma suudan vastata küsimusele, miks Diablo Immortal. Arvuti peal ma ei suuda selle küsimusele vastata. Ma arvan, et eks see arvuti versioon loodi ka siis, kui hakkate meemima seda, et kas teil pole telefone või? See oli jah, fännide suurel nõudmisel oli see nagu tehtud siin, porditud siis nii-öelda arvutile ka. Aga jah, ütleme niimoodi, et selles suhtes, et minu jaoks Diablo Immortal on põhimõtteliselt täpselt samas auku nagu Diablo 3, lihtsalt ta ongi telefonil, teda on hea mängida telefonil, üllatavalt, sest tavaliselt mina nagu ei eelista üldse mitte midagi telefoni peal mängida, et seda on nagu tõesti hea mängida ja ega ta rohkem ei olegi, lihtsalt ta ongi siuke loll aja viide mingiks hetkeks, aga üldiselt pikas perspektiivis ma pigem skipiks selle mängu. No ilmselt Diablo fännid kindlasti mängivad seda mobiili peal ja mulle nagu meeldib see, et see on üle pika aja üks nagu natukene arendajate poolt rohkem tööd vaeva ja higi näinud mobiilimäng, sest mul on siuke tunne, et mobiiliplatvorm on olemuselt on siuke, et nagu, kuna see meedium on, võtad kiiresti kätte, viidad aega ja paned käest ära, siis minu mõelest kuidagi mobiili peale tehtud, ma kui ei taha kedagi solvata, aga mobiili peale tehtud mängud arendajate poolt on ka siuksed, võtame kähku, teeme ära, paneme kõrvale ja võtame reklaami raha, mis seal mobiili see mängu sees on. Aga noh, raha osa on Diablo Immortalis räigelt kriitikat saanud, eks siis selle jaoks, et kõige võimsamaid asju saada pead sa 100 000 maksma. Ja see oli hea, kui sa tahad täielikult upgradeida enda tegelase maksimaalsele tasemele, siis oli jah, üle suge 100 tonni. Aga kas see nüüd on nagu kohustus või oli see ikkagi nagu see, et kui sa nagu tõesti väga palju grindid, et siis sa saad ka selle tulema? Praeguse seisuga ei. See võib nagu muutuda, aga nagu need upgradeimiseks vajalikud asjad on ikkagi seal lootboxides peidus, mis on omakorda seal riftides. Eks siis sa pead veel enne mängima, et saada enda lootboxini. Kunagi ma mäletan, kui me Great Mobile'i arendajatega istusime, siis nemad rääkisid nendest mobiilimängu vaaladest. Ehk siis, et sul põhimõtteliselt ongi, et keskmiselt kulutab üks mängija ühe mobiili peale 5 eurot, aga või nagu ühe mobiilimängu peale, aga samas sul on nagu mingisugune 1%, kes siis nagu põhimõtteliselt kulutavad oma raha sinna. Kellel on raha ja aega liiga palju. Ja aga selles mõttes... Ja sõpru liiga vähe. Täpselt, aga selles kontekstis ma nagu... Mul ei ole kahju nendest inimestest, kui sul on nagu pangaarve peal neid nulle liiga palju ja siis sa lükkad 100 000 millegi alla, sest et läbi sellel ma loodan, et see raha investeeritakse kuhugi paremasse kohtas, et suure tõenäosusega, et oleks selle 100 000, ma ei tea, muidu ka siinosse pand või nagu, noh, lihtsalt kus oleks nagu ära kadunud, aga kuna ma armasta mängutööstus, ma tahaks loota, et see 100 000 Diablo Immortali kõige parima keeri peale läheb sinna, et meil Overwatch 2 tuleb parem mäng. Loota ju võib, aga ja, ma arvan, et reaalsus paneb Bobby Kotick omale selle lihtsalt kuhugi tagumiku alla ja...
istub selle otsas, mm-hmm. Põhimõtteliselt. Teeb väikse pesa endale. Oota, kui palju tal see boonus oli aastas? 20 miljonit. Liiga palju. See oli nutune. Maksab omale boonust selle eest. No jah. Põhimõtteliselt. Kas sa saad teistest otsas maha ei tõmmatud juba või? Ei, veel ei. Mitte. No, mikrosast vist ei ole ju ametlikult veel aga joostnud. Okei. Okay. Seal ei ole veel midagi tehtud, jah. Mm-hmm. No jah. Aga muidu jah. Jah, Diablo Immortal on selline piisavalt hea mäng, et isegi mina hakkas mõtlema, et äkki peaks Diablo 2 seda remasterit mängima. Kindlasti peaks. Kus üles ma... Väga hea remaster. Ossin omale selle remasteri ja ma olen seda täpselt kaks korda mänginud. Mm. Võibolla võiks tõesti ette võtta. Aga level 1 YouTubeist leiab siis Diablo Immortali streami. Mm-hmm. See on see esimene tund. Ja. Plus Andri mitte oskamine Diablo loorist rääkida. Special. See on okei selles suhtes, et seda loori on seal nagu üldkokkuvõttes on palju. Aga sisu on vähe. Nad ikka räägivad, see on päris palju. Sisu on vähe, jah. Mm-hmm. See peategelane pidevalt käib Deckard Cain'i juures. Ütleb, oi, tšau! Mm-hmm. Ja siis Deckard Cain ütleb, mine too mulle veel üks maailma lõpu kristall ära. Mm-hmm. No jah. Aga see mängitavus on, taaskord, kuidas mobiili peal tundub mängitavus, on arvuti peal tõesti nagu siuke väga ajuvaba, lihtsalt hoiad hiirte. Siis võid pimesi neid numbriklaffe vajutada, et neid eri liigutusi teha. Aga miks te puldiga ei proovinud? See oleks veel nagu eriti fucked up, siuke mingi meta maailma lõhkumine, no. Mängid mobiili, mängu arutu. Sest neil on isegi ju puldiga. Telefonil on ju täiesti see puldi olemas. No, mina pigem ei mängi seda mängu rohkem. Ma installisin Diablo Immortali pärast uuesti Battle.neti. Kõike. Okei. Okay. See on lihtsalt fakt. See on väike fakt siia vahepeale. Mhm. Eks siis mängu tööl tuleb trivia, kus me küsime, mille pärast on stallis tenna vaad Battle.neti uuesti. Overwatch. Mm-mm. Kindlasti mitte. Kuigi Overwatch oli mul installitud miski pärast. Aga Battle.net ei ole. Okay. Sul oli see Overwatchi failid. Jah, failid olid. Jah, selles mõttes. Andri, kas sa oled veel midagi mänginud? Ei ole. Allan, sina oled. Ja, ma tegin Sniper Elite 5 läbi. Kuidas väga oli? Hea mäng on. Kas jätkuvalt aasta mäng? Top 3-es kindlasti. See aasta ongi kolm mäng. Mul tuli üks pisike fakt meelde, et see aasta ilmus 13 Sentinels ka, et ma pean nüüd kaaluma, et kumb parem oli. Ja noh, see aasta veel ei ole selles mõttes läbi, et Xenoblade 3 on ka tulemas. Mm-hmm. Et sa põhimõtteliselt paned juba juunikuus top 3 paika ja siis kus üles on nagu hea kergendus, et siis ei pea terve järgmine aasta nagu aasta parimad anime mängud 13 Sentinels, Xenoblade Chronicles ja Sniper Elite 5. Mm-hmm. Just. Kus üles Sniper Eliteist on tehtud ka koomiks kui ka raamat, et sa teaks. Et siuke päris huvitav, ma algul ei tea siukest asja. Kas see huvitav, kus sel romaanis on ka tseen, kus kirjeldatakse, kuidas, mis ta oli natsimune lastakse. Jaa, kuidas Karl something something laseb munadesse natse. Mm-hmm. Võiks olla selles suhtes, et see oleks päris hea siuke plot twist. Mm-hmm. Ja siis sa saad selle siis sa saad see raamatu eri versiooni osta, kus sa saad neid mune natuke katsuda. See on see pop-up puku, kus tuleb siuke ruumiline pilt välja. Teed lahte ja siis nõuda. Ja siis sa saad nagu see pulga otsas seda kuuli. Nagu, lased nipsuga nahku need munad. Mul selles suhtes Sniper Elite juures meeldib see, et alati vaata nagu ütleb, mis nagu lask see oli. Ja siis tulebki ekraani peale üsna siuke suur tekst genital shot. Testicle shot on seal. Ma ei tea, mul ta näitas mingit genital shot. Äkki sa lasid mujale siis lihtsalt. Lasid genitaalides. Äkki tal ei olnud lihtsalt mune. Hitler või? Ei, Hitler ei, oli Hitler siin kohal tasub öelda, et Hitler see kord on DLC's. Ja. Hitler teeti DLC's ja sa pead selle ostma ära. Mhm. Sa pead Hitlerist raha maksma.
jah , sa pead ostma endale Hitleri , et teda tappa . Osta oma ellu , väike Hitler mm, . see on ikka väga . jah , aga üldjoontes mäng oli super , viimane missioon oli üllatav . ma olin arvestanud sellega , et ma mängin viimast missiooni vähemalt 2-3 tundi veel . aga viimane missioon sai 1 minutiga läbi . mis sa kaotasid või ? ei , selles suhtes , et lihtsalt ongi see , et viimane , spoiler . Viimases missioonis sa lihtsalt künk otsast lased selle sakslaste mingi kindrali või selle lased maha ja siis ongi kõik mm. . Tea , kas see on nagu eriline spoiler . mõtle ka , et kas terve mäng pole see või ? No ma ei tea , pärast on jälle keegi ütleb , et . aga me ju leppisime kokku , et me peame igas episoodis midagi valesti tegema . Fine. No ütleme niimoodi , et tegelikult kui sa oled varasemalt Sniper Elite'i mänginud , siis sa nagu tead , mis nagu lõpus juhtub . seal nagu jah , sa võidad , sa tulistad kedagi munadesse ja oled võitja . Ma üritasin ka natukene mängida sel nädalal , tegin seda teist missiooni , siis see venis , see oli mingi kuradi tund aega möllasin seal kaardi peal . Pidevalt aina jooksis uusi natse ette kuulidele ja lõpuks siis ta jäi pooleli , ma ei ole veel seda lõpetanud , seda missiooni . sa ei pea kõiki tapma seal . No ma tean , aga kui nad äkitselt kuulevad mul neid laske , siis ei jää muud üle . kui tuleb sa lihtsalt kõik asitõendid hävitada . Sa pead tegema stealth kill'e ehk siis võimalikult kaugelt snaipriga natsi maha laskma . jaa , aga snaiper tegi pauku veel tol hetkel , mul ei olnud seda , ma leidsin ei, alles missiooni keskel . kui sul sumpsi ei ole , siis sa pead lihtsalt kaugemale minema , sest sul on relval näidatud , mis , kui mitme meetri pealt ta lärmi teeb mm. . Ma olin piisavalt kaugel , aga siis äkitselt sõitsid mingid tüübid mööda ja nägid mind mm. . No see on sinu enda viga . jah , selles mõttes , et eelmises saates sina vist küsisid või üle-eelmises , millal iganes või noh , võrdlesid seda Hitmaniga , et võiks olla minu jaoks nauditav , sellepärast et Hitman mulle meeldis . aga Hitmanis on see teema , et sul on nagu siuksed rahulikud hetked ja sul on nagu kõik läbimõeldud . Sniper Elite'is on selline veits selline vibe , et sul on lihtsalt suur kaart , absoluutselt kõik on vaenlased ja siis ei olegi siukest rahulikku hetke , alati pead nagu perse pingul olema . ei pea olema , selles suhtes sa pead endale selle rahuliku momendi tegema , sa peadki scoutima , sa planeerid enda iga järgmise tegevuse ära . no jaa , aga ma pean ikkagi kuskil aia taga kükitama või rohuses roomama , et seda rahulikku momenti tekitada  see on juba mitmendat saadet järjest on nii lahe kuulata teie omavahelist dialoogi , kus nagu Allan proovib Stenile maha müüa Sniper Elite'i . ei , ma ei proovi , ma lihtsalt tõestan fakti , et see nii on . no jaa , aga ehk siis proovid maha müüa , et ühe jaoks on see objektiivselt selle aasta top 3 mäng ja teine ütleb , et noh , ma ei tea , kas ma viitsin seda mängida . ei , see , jaa , ei , see lihtsalt ei pruugi minu jaoks olla . Eriti just selline viis  ütleme niimoodi , et ma proovisin peale Sniper Elite 5 kolmandat osa uuesti mängida ja no fuck , see on ikka nii puine . et seal ongi nagu see , et sul mingid nii-öelda loogilised asjad , mis sa eeldaks , et siuksel mängul võiks olla , need on näiteks kolmandas osas puudu . nagu tulistamine . ei , tulistada sa saad , aga sa ei saa näiteks vaikselt , noh , kui sa oled siis ütleme niimoodi kuskil ääre all oled ja siis nats seisab sul seal siis selle aia juures , et sa ei saa teda üle ääre nagu stealth kill ida . kas ta nats seisab aia juures või ? Nats seisab aia juures . äkki ta on lihtsalt nats kaugel ? jah . jah , ja siis mis iganes , mingeid vilistamisi asju minu meelest ei olnud ka seal mm. . ehk siis sa põhimõtteliselt tahad öelda , et mõned mängud võivad ka ajas paremaks minna ? Kindlasti , selles suhtes ma ütleks , et pigem Sniper Elite 5 hetkel ongi nagu enda seerias kõige parem osa . tore teada . jah , sest ta on ikkagi nagu , noh , see areng on ikka nagu väga jõhker olnud . isegi neljanda osaga võrreldes on ta ikkagi nagu palju rohkem edasi arenenud . Cool ! Teate , mis veel on cool ? Fortnite . aga sel korral on põhjust rohkem rääkida , siin vahepeal tuli uus hooaeg .
uued asjad. Ma ei tea, kas see on sõjast tingituna. Eelmine kord, kui nad alustasid uut hooaega, siis see oli nagu väga selline nukral momentil. Sellepärast, et kogu nende see ülesehitus oli, mängusisene ülesehitus oli selle peale, et seal on kaks fraksiooni, mis olid oma vahel sõjas ja siis see hooaja trailer oli ka mingi räme kõmmutamine ja värk ja siis kui nagu päris seda algas, siis nad väga vaikselt lihtsalt just huus hooaeg algas. Okay. Et minge mängima. Aga nüüd on sel korral on mingi rets suvepidustused, mingid lõbustuspargid on kaardile tekkinud. Ja... Ma mõtlesin juba korraks, et sa üritad mulle nagu Fortnite'i lugu rääkida. Ei, seal on mingid väga veidrad lood. Ma ei tea, seal on sügav narratiiv, kui viitsid otsida, aga mina ei viitsi. Uh-huh. Aga jah, nüüd seal on kõik on väga siuke fun ja chill ja hooaja nimi on mingi vibin ja eks siis põhimõtteliselt vastukaaluks kõigele sellele? Vastukaaluks kõigele okay. sellele, mis oli eelmine hooaeg. Uh-huh. Et see võib olla by design, see võib olla nagu mõjutatult maailmas toimumast. Mis nagu väga ei usu, sellepärast, et Fortnite tundub nagu asi, mis on pikemalt ette mõeldud. Aga sellise tunde ta vähemalt jätab. Ei pruugi olla, sest et ikkagi, kui sa mõtled selle peale, et Fortnite arendaja on Epic Games, kes arendab Unreal Engineit ja nende käes on põhimõtteliselt maailma kõige targemad Unreal Engine tegijad ja teades, kui kiiresti tegelikult see Fortnite ju mängu on ise valmis tehti. Eks siis, et ma üldse imesta, kui sul ongi, et nagu seal lihtsalt ei ole siukest... Ma arvan seda mingi kinnitusprotsessi nii pikalt ja kõiki siuksid asju seal on. Ma tahan midagi lahed, et teha pohku teevad, aga see läheb mängu, loomulikult läheb mängu. Seda küll ja seal on muidugi variant, et see, kuna Fortnite on nii kogu aeg ajas muutu, siis nad suudavad kiiremini kindlasti. Ümber mängida asjad. Anyhow, seal on kaardi keskel on üks suur siuke Ameerika raudtee, seal saad mingi selle läbipaistva kuuliga sõita, päris tuus on. Ja siis on... muud toredad asjad. Tus. Mm-hmm. Lapsed mängiga Fortnite'i ja Sten ka. Jah. That's about it. Need olid videomängud. Tus. Kas ma võin teha kohustusliku e-spordi nurga? Tein kohustusliku e-spordi nurga. Podcasti salvestamise päeval on Keski-Ida-Euroopa CSGO meistrivõistlused jõudnud finaali nii. Mm-hmm. Ja sinna on ka jõudnud teise võistkonna seas SC Esports, ehk siis Eesti omad poisid, ainult Eesti mängijates koosnev tiim, kes põhiturniiri algusest lubas, et neid rahuldab ainult võit. Ja podcasti salvestamise õhtul me siis näeme, kas võit on see, mis neid rahuldab. Mm-hmm. Teeme sellise, oota, kui tulemus selge, ma panen siia kas sõike naeruna või nukrana, vaatame sinna poole korra. Võt siis, niimoodi läks see kord. Vastaseks on meil Kosovo tiim X. Suhteliselt tundmatud poisid, aga on lammutanud antud turniiri päris korralikult. Ja miks see turniir oluline on, on sellepärast, et auhinna fond on 30 tonni, 30 000 dollarit, siis võitja pistab tasku 15 000. Ja kui Eesti peaks selle ära võitma, siis see on ilmselt kinnitamata andmetel Eesti tiimile ajalooliselt kõige suurem võit. Mm-hmm. Aga kui nad ei võida, siis nad jäävad teiseks, mis on ka päris kõva tulemus. 7,5 tonni on ka päris hea tulemus, jah. Vastab nii. Nice! Hea töö! Tublid poisid! Igatahes, enne veel, kui me uudiste juurde liikume, siis youtube.com/level1.ee, seal on meil Andri varasevalt mainitud Diablo Immortali stream ja lisaks leiate sealt üles ka sellise kena toreda nupukese nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu mustale saatele. Streami ajal saate panna meie lõustadega emojisid. Ja sellele nupule on vajutanud juba Kadri, Mihkel, Heiki, Jutluste X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Donisium, Jussi ja Rallih 007. Aitäh teile ja aitäh Henri, kes meile jätkuvalt sisukordi loob. Lisaks veel siis ka level1.ee, seal on leitav väike artikkel Torf Romantikust. Mängust, millest ma rääksin ka mingi nädalaid tagasi, aga nüüd seal on pikemalt kirjutatud ka, mitte minu poolt, Karl Eerik kirjutas sellest. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad 10. juuni Mario Strikers Battle League Football Switchi peal
The Quarry PC, PlayStationid, Xboxid ja Metal Max Xeno Reborn PC, PlayStation 4 ja Switch 10. juuni. Ning 16. juunil Skeleton Crew PC peal Redout 2 PC, PlayStationid, Xboxid, Switch ja Starship Troopers Terran Command PC peal 16. juunil. Ma korra proovisin Mario Strikersi seda tutoriali osa, kus ta õpetab sind pall lööma ja söötma ja see, oli, mm-hmm. see tundus nagu fun. Aga ma... See tundub nagu see, mis meil see autodega oli Rocket League, aga lihtsalt Mario ka ja kes seda iganes veel on, Bowser ja. Jah, jah. Aga ma nitte ei jõudnud. Räägime uudistest. Uudised! Uudistesse lisasin sellise asja, et Giant Bombi üks asutaja liikmetest 14 aastat selle veebilehega inimeste südametesse pugenud Jeff Gerstmann lahkub Giant Bombist. Kas toodi põhjus ka välja, miks ta? Ei, ta piti täna, ehk siis saate salvestamise päeval mingi Twitchi striimi tegema. Ja siis natukene rääkima. Aga ei ole teada, jah. Ja see on vist ilmselt ka see teema, et nagu ta on läbi selle portaali arendamise ise nii tuntuks saanud ja ka portaali nii tuntuks ajanud, ehk siis, et tal ei ole ka ilmselt probleem ise mingisuguseid Twitchi striime hakata oma nimelt tegema sealt kaudu ka väga, väga hästi ära. Ja endal kindlasti, jah. Võib-olla lihtsalt ta tahabki natuke aja maha võtta ja... Jumal, seda teab. Seal oli see Giant Bombil oli mingi paar aastat tagasi, kui mingi uus firma selle üle võitis nagu selle suure üksuse ja siis sealt tekisid ka mingid probleemid ja ju siis või noh, võibolla on siis ka sellega seotud. Äkki tõmbas kopa ette lihtsalt. Läheb otsima uuesti üles põhjust, miks ta armastab videomänge. Mhm. Sellepärast, et... Kas ta armastab neid? Sellepärast, et jah, viimaste aastate jooksul on tundunud, et ei. Või no tegelikult ma ei ole tükka aega kuulanud ka ühtegi Giant Bombi asja. Mingi väga vahel arva vaatan videot. Aga jah, eelmine kord... Või no, mina jätsin pooleli siis, kui läksid ära Alex ja Brad ja Winnie tegid selle Nextlanderi. Mm-hmm. Ja siis, siis sinna jäigi ainult Gerstmann ja need uuemad tüübid. Kas ma mäletan õigest, et Giant Bombis oli mingi tüüb, kes ära ka suri? Ryan oli see, jah. Okei. Okay. See oli vist mingi, ma ei tea, peaaegu 10. Jah, sellest on ikka päris pikalt möödas. Mm-hmm. Ryan Davis. Okei. Okay. 2013 oli see. No, aga jah, ma ei tea, eks vaadake siis, mida tahate, kas on Giant Bomb või mitte. Eelmisel nädalal lubasin suure suuga, et Sony State of Play saab olema pettumus, võibolla oli see natuke ennatlik, see oli isegi okei. Selles suhtes, et see oli nagu okei eeldada, sest ta on kogu aeg olnud. Jah, seda küll, jah. Selles hinnang oli aus, lihtsalt ei vastanud päris täpselt reaalsuses. Seal oli isegi päris huvitavad asju, nagu näiteks Resident Evil 4 remake, mille trailerit esimest korda näidati. 23. märtsil ilmub see uuel aastal, 2023. Nägi välja veits nagu Village. Sest Village näeb välja nagu Resident Evil 4. Seal on see nagu ring saab täis. Ja. Sina võtsid minu imidži ja nüüd võtan mina sinu imidži. No ütleme niimoodi, et nägi päris hea välja. Või noh, sellest, et ta ei saagi halb välja näha, sest nad ju tegid selle mootori täiesti ümber. Et Resident Evil 2 remake juba nägi väga hea välja. Mm-hmm. See on lahe, et nad tegelikult nagu neid vanu Resident Evil'i mänge toovad kaasa aega ja suudavad siis ikkagi nimelt nagu kuidagi nagu värskendada seda olemust, et ta ei mõju kui nagu vana mäng, vaid ta mõjubki kui nagu täiesti uus ja täisväärtuslik teos. Kusjuures, kui me juba Resident Evilist korra räägime, siis eile toimus Apple mingi event ka ja siis üks, et lihtsalt näidata, et by the way, nüüd Resident Evil Village toob Macile. Siis ma olin siuke, aha, okei. Okay. Päris huvitav. Nagu ei ole ammu juba maha matnud seda, et Mac ei ole mängimisplatvorm või?
Kus juures tundub, et vist ei ole selles suhtes, et nad jah kuulutasid välja, et neil on nüüd see Metal 3 appi või mis iganes see on, et sellega nagu nii-öelda siis, et teha siis mänguarendajatele see platvorm nagu paremini hallatavaks. Mm. Ma arvan, et Tim Cook isiklikult ütles, et kuulge kutid tahaks Resident Evil Village'it mängida, aga hui kasutan Windowsit. Just. Aga ilmselt kui kogu igasugune striimimine, mängude striimimine saab nagu igapäevaseks, siis ma arvan, et nagu sul lõpuks pole vahet, mille peale seda mängid, et ma arvan, et igast mingit X-Cloudi Maci peal tööle saad on lihtsam kui kõiki neid tuhandeid videomänge. No te ei tea selles suhtes, et Apple nagu jätab mulle, et nad nagu ei tahaks selle asjaga tegeleda, aga nad samas toovad ka seda, et noh, Apple Arcade ja nüüd mingi, No Man's Sky tuleb ka Apple'ile, et siuksed nagu ikkagi tegelikult suuremad teosed, et nad ikka üritavad. Ma ei teagi. Rääkides Resident Evil Village'ist ja No Man's Sky'st, siis mõlemad tulevad virtuaalreaalsus versioonis PSVR 2 peale. Ja tulles tagasi veel korra Resident Evil 4 remake'i peale, siis ma tahaks teada, kas ja kuidas on remake'is lahendatud Ramon Salazar, sellise pisike Napoleon originaalist. Ja see oli suure kuju sees, kes ajas Leonit taga. Hirmsalt. See oli õhtulahtistavalt. See oli väga õudne, jah. See järel Street Fighter 6 näidati samuti esimest korda, seal on nüüd mingi üksik mängele mõeldud avatud maailm, I guess, lisaks siis sellele tavapärasele kaklemisele. Ja see nägi väga värviline välja, väga siuke, väga räpp. Kas mitte mingit Tekkenis pole ka tehtud seda, et sul on nagu see põhi üks võrjus üks, aga siis sa saad mingisugust beat'em up'i. Ja Tekkenis on ka mingi loo osald, jah. Et selles mõttes, et see nagu... Kuuendas oli, mäletan. Jah, võis küll olla. Et see ei ole ju nagu kaklusmängude pool midagi uut, et on midagi uut proovivad teha. Aga see tavaliselt nagu ei põhjenda ära ennast, et see on nagu taaskord, et nii, meil on ka siuksed asjad kaasas. See on nõmast samamoodi nagu pihpal on see mingi see puuri jalgpalli teemana. Cage fighting. Ei, no mis jalgpall oli see? UFC. Ei. Mõtles, et paned kaks asja kokku. Messi ja Ronaldo saavad puuri üks teisele molli kütta. Ja siis pall vaatab pealt. Jaa, täpselt. No sa ei said aru, mis mõtlesin see tänav jalgpalli? Jaa, ma ei tea, mis selle nimi oli. Okei. Aga mingi oli kades. Final Fantasy 16 uuel aastal. Väga fantaasiaküllane, aga mitte viimane trailer. Aha. Ma sain aru. Oi jah. Näitasid seda Horizon Call of the Mountainit, mis on ka VR-mäng, mis põhimõtteliselt on, kas sa mäletad neid roboteid Horizonist, vaata neid nüüd lähedalt. Ja nad ei tapa sind. Okay. The Walking Dead 7 Sinners saab teise osa. See oli VR-mäng. Hästi palju hakkab siis Sony oma selle VR-i peale rõhuma, jah? Tundub nii, jah. Kas nad loodavad, et VR2 siis saab edukaks, jah? Ju siis. No esimene tegelikult oli. Võiks ju. Resident Evil 4 remake saab ka mingit VR-osa sealt. No, aga mis maus seda, ma ei tea? Code of War'i kuupäeva ikka ei ole jäänud, on, jah? Ei. Aga... Küll poetasid nad sellise pommi, et Marvel Spider-Man tuleb PC peale. Mäng... Remaster isegi. Remaster, jah. Ja siis hiljem tuleb Miles Morales ka millalgi sügisel, aga see tuleb esimene suur mäng tuleb siis augustis. Ja see siis on märkimisväärne sellepärast, et Insomniac kunagi ütles Twitteris, et ei, see ei saa mitte kunagi olema kuskil mujal mängitav kui ainult PlayStationi peal. Tutkit! Mul on hea meel, et PlayStation on oma põhimõtteid hakkad muutma. Neist on ka inimene saamas. 12 august. Üks päev mõtlesin ka, et nagu see on väga tore, et lõpuks Sony on ka hakkanud aru saama, et kui sa veidi rohkem open-minded, et siis sa tegelikult ju majanduslikult ainult võidad sellest.
see on sihuke tore asi, jah. Jään huviga ootama erinevaid moode jälle. Ja. Videoid. Just. Saab vaadata. Ma ei tea, Mark Simpsonit linna vahel vihisemas. Ma arvan, et ju Sony ei teeni nii palju nende PlayStation 5 müükidega kui üldse. Pigem ju ikka mängud ja lisatarvikud. Praegu hea üleminek sellele, et 20 miljonit PlayStation 5 on müüdud. Mhm. No nulli nad ennast kindlasti veel teeninud ei ole. See on päris korralik summa ikkagi. See on üllatavalt palju arvestades, et tegelikult ju nagu saadavus on ikkagi veel üsna kesine. Mm-hmm. See on see sama, et Euronixi mängu valdkonna juht ütles, et praegu mingi nädala ajaga ei oleks Eestis mitte mingi probleem 10 000 PlayStation 5 maha müüa. Kindlasti mitte. Selles suhtes, et tahtjaid on ju tegelikult väga palju. Mm-hmm. Mm-hmm. Kui ei oleks kiivi kriisi, siis oleks see number kõvasti suurem kui 20 milli. Kindlasti. Mm-hmm. Ja lisaks veel näidati sellist asja nagu The Callisto Protocol, mis on siis vähemalt ühe endise Dead Space'i tegija, vist isegi kaaslooja oli. Uus õudukas näeb välja nagu Dead Space, põhimõtteliselt nagu Dead Space 2 algus. Sul on tegelasel on ka mingi indikaator kaela peal, kus sa näed seda eluriba, ehk siis sul ei ole kasutajaliidest lisada sinna ekraani peale ja mingi pimedates koridorides müttad kollidega. Okay. Teisel detsembril juba. See oli vist see mäng, mis algselt pidi olema PUBG universumis, aga siis pärast öeldi, et ei ole ikkagi. Kui kontrollin üle. Sest siin vahepeal oli mingi siuke huvitav jäpp vahepeal pidi olema tõesti. PUBG universumis. Mm. Ja siis öeldi, et ai, tegelikult siiski mitte. Kas PUBGis on mingi universum üldse? Ja, neil on ju miljon erinevat mängu plaanis. Okei. Okay, mingi vahepeal tuli mingi uus PUBG välja või? Vist? Tarkov see mingi eraldi seis asjaamale just, aga... Sellise areena või? Mm-hmm. Vaata, PUBG Games. Vaatame kohe. New State mobiili peal. Aha. Tuli eelmisel aastal või? Jälle need mobiilimängud. Eelmise aasta lõpus. Futuristik Battle Royale. Cool! Aha. Tuus. Yeah. Stray on see kassimäng, see jõuab juulikuus meieni ja see tuleb siis sinna, see oli nagu huvitav, et see tuleb sinna PS Plus Premium, Extra, Essential, mis ei, Essential oli see esimene. See kallimatesse astmetesse mm-hmm. tuleb kohe esimesel päeval. Nad üritavad ikkagi nagu sükkast Game Passi koopiat teha. Nii ja naa, mitte enda mängudega. 19. Mm. juuli oli see, aga see näeb tuus välja. Mm. Ja siis seal oli igast muud pudipadi. Tuunik tuleb PlayStationile ja mingid uued indikad. Kuskil oli üks... Kas ta ei olnud juba? Ei olnud. Xbox ja PC. Okay. Mingi indie mäng, kus sa sõidad rattaga heina väljal, mis oli väga huvitav. Mm. Vot. No aga mis ei ole huvitav, Sonic Frontiers. Täpselt. See vaikus oli põhjendatud siia. Jah, see nüüd lasid selle esimese, mis oli mingi gameplay video välja, see oli mingi 7 minutit. Ma pidin selle 2 korda pausile panema sellepärast, et seda oli nii masendav vaadata. Seda ei, jah, nii nukker. Mul tuli kohe Death Strandingu vibe tuli peale, et seal lihtsalt sul näidutakse mingi tühja maailma, kus sa lihtsalt jooksed ringi. Jah, ma ei saa aru, mis nagu Sooniku tegijad fetish on, et sa paned selle ülistiliseeritud multika tegelase päris maailma, kus on siis mingid hästi koleda disainiga futuristlikud tornid ja mingid railsid ja rõve. See näeb rõve välja. Üks variant on see, et see võib täiesti ju alles juba algupärane variant olla, et see maailm ikkagi nagu mingi hetk täidetakse nagu tegelaste asjadega ka, et see, mida nad praegult näitsid, ma küll ei viitsiks sellist asja mängida.
Kaua sa seal tühjas maailmas ringi jooksid ja seal reltside peal neid münte korjad? No eks seal on mingid vaenlased värgid ka, kui see nii-öelda valmis saab millalgi, aga teades varasemaid sooniku mänge, kus on üritatud päris maailma soonikuga segada, siis, need, siis see juba joost tundub vale. Kuidas see soonik uus film üldse oli? Väidetakse, et hea. Okei, sest et seda esimest osa ma käisin üksinda sõbrapäeval vaatamas, kus mu eelmise elukaasaga suhe lõppes. Ma läksin üksinda soonikut vaatama, saali oli lapsi täis, siis mul oli kaks kirsi õlut oli kaasa. Ja, ma tein, ja mõtlesin oma raske elu. Ja ärge ei tegelikult film oli täitsa hea, aga selline emotsionaalne kokemus. Et see, kus ma ei ole julgenud teist filmi vaadata, et äkki see on kuidagi seotud. Nutsid ka selle vahepeal. Ja film oli hästi südamlik. Okei. Ma arvan, et see peaks kordama seda, sest see vist veel kinodis jookseb. Et, sul on veel võimalus aega elukaaslane maha jätta. Ja mis juhtub sooniku kolmada filmi ajal? Andri Anu, palun ärge laske rohkem sooniku filme välja. Ma ei jaksa enam. Selle, ma süda ei pea vastu. Teen all kirjade kogumise, kus üksinda kirjutan alla, et Andri ei läheks rohkem lahku. Ärge tehke rohkem sooniku filme. Oi. Kaks kirsi elu ja südame valu oleks päris hea podcasti pealkiri. See kõlab nagu mingi sõike suhtedraama podcast. See on sõike nagu need mehed oma vahel või poisid oma vahel. Ei, see on pigem nagu Ed Kärsini mingi vaibiga podcast. Ei, aga seal ongi, seal on nagu millised sõiksed nagu põlva toivot olevad kokku ja siis nad joo kirsi õlut. Mehed ei nuta või? Jaa, aga nad nagu proovivad oma tundetest rääkida. Aga nad proovivad nutta. Jaa, aga seal on nagu see mehedi nutas on see, et lihtsalt mülakad tulevad kokku ja on mülakad edasi vaata, aga see on nagu selline, et ma joon ennast täis ja ütlen sulle korra, ma armastan sind ja siis kui sa küsid, et kas midagi on muutunud, siis nagu tei, ma ei ütlesin 30 aastat tagasi sulle seda, et ma annan su teada, kui, kui midagi muutuma peaks. Aga tavaliselt see toivade puhul käib nii, et kõle, et leidsin uue tõmma nagu. Ja putan need lapsed siit kaasa. Ja. Vat, siuksed karmid naljad. Aga Sooniku fännid ei mõista nalja, vaid nõuavad, et Frontiers lükatakse edasi. Hashtag delay Sonic Frontiers on sotsiaalmeedias ringi tegemas. Ja öeldakse, et kui oldi võimeline kiusama suurt filmistuudit nii palju, et nad muudavad koleda sooniku ära, siis miks ei võiks sama korduda ka mängude puhul? Teoreetiliselt, jah. Kui suures tõsi jah, sest et see soonik oli tõesti kole, see esimene soonik. Need hambad. Ta pidavad olema, see kole soonik pidavad olema seal Chip and Dale'i filmis. Jaa, mul kuskilt netis tuli vastus, et Chip and Dale'i film pakkus ennast vaadata. Ta on nagu see üksiku tee emad sinu läheduses. Klikke siia. Okei. Üksikud koledad siilid sinu läheduses. Vajavad ka armastust. Kas uus Pokemon vajab ka armastust? Ma ei tea, miks mitte. 18. novembril ilmub Nintendo Switchi peale Pokemon Scarlet ja Pokemon Violet selle uus esimene suur trailer ilmus. On uued regioonid, uued Pokemonid. Esimest kord on kahel erineval versioonil mõlemal eksklusiivne professor, Pokemoni professor. Üks oli mingi kredi eelajalooline naine ja futuristlik mees. Ja siis samal ajal need legendaarsed Pokemonid ka üks oli mootorrattas ja teine oli ma ei tea mis asi. Mingi hõljuk. Ma ei tea, kas oota, mõlemas on erinevad starter Pokemonid ka või... Ei, starterid on ikka reeglina ikka samad. Ma olen aru saanud, et aastate jooksul, et seal on mõned üksikud Pokemonid eksklusiivsed teatud versioonile, plussis nagu need legendarid.
aga muus osas, ja nüüd nagu see professor ka, aga muus osas on suht sama. See on uus, et sa saad neid gymme ükskõik vabal valikul järjekorras ettevõtte, et varasemalt olid need lineaarsed sellised edenemised, nüüd on avatud maailm või avatud sellised alad, kus sa saad minna enda tempo järgi. Ma ei tea, minu mõelest on see mõistlik, et sa nagu lähened sellele mängule avatud maailmaga, mitte see, et sa pead kindlas järjekorras neid gymme tegema. Mm. Aga noh, nägi välja nagu Pokemoni mäng too. Eks siis natuke mitte nii ilus, kui võiks olla. Ja, ma isegi enam ei oota midagi sealt, et seal mingit visuaalset ilu tuleks. Mm-hmm. Aga võiks ju. Võiks olla ilus. Võiks. Ilu võiks olla ilus. Kõik inimesed võiksid olla head. Ja, rääkides sellest siis Electronic Arts. On. On. Ettevõtte. On ettevõtte. Kunagi võitnud 2 aastat järjest Ameerika kõige kohutavama kompani tiitli. Kas ta suudab seda hoida jätkuvalt? Seal on kindlasti hullemad asju. Ma põhimõtteliselt päris tihti kuulen, kui Persses kõik need asjad praegu USA's on, siis on siuke, et ma arvan, et ei ole nende kõige suurem probleem. Ja. Kes vähegi kursis asjadega on, siis teab, et juunikuu on... Pride kuu, ehk siis Pride month, aga eesti keeles ei ole head tõlget, siis kasutatakse kohalikul maastikul ka Pride kuu, mis kompani teaks tähendab seda, et sa paned sotsiaalmeedias vikerkaare värvilise logo ja call it a day, tõmbad nagu enda välja arvatud õlale, lähisidas. Välja arvatud lähisidas, jah. Aga siin vahepeal oli ju Facebook oli ka mingi teema. Nad panid ka Twitterisse, panid selle, et yeah, we support our... Issendimal, mul ei ole kõik need LBGT jah, enda fänna ja. Ja siis mingi Facebooki liige, noh, kuna see on nii suur organisatsioon, siis ütles, et by the way, mina nagu seda ei toeta, et ma olen muslim. Jah. Oli küll nii ja siis ja. Paluti mõlemalt poolt, igalt poolt saadeti torte ja paluti vabandust. Mhm. Võt siis, Electronic Arts, ma ei tea, kas meie rääkisime sellest, oli ka mõnda aega tagasi, oli uudistes, et nad keeldusid võtmast konkreetset seisukohta erinevatel sotsiaalsetel teemadel ja nüüd siis töötajad ähvardasid, et kui te nagu ei võta mingit seisukohta, siis meie võtame seisukoht, et me jalutame lihtsalt töölt minema. Mm-hmm. Noh. Siuke suurejooniline streik oleks. Ja siis EA tunnistas, et heakene küll ka naistel ja trans inimestel on õigused. Müüge see ettevõtte kähku maha, nagu lõpetame ära selle. Ei, nagu põhimõtteliselt pandid, jah, et jah. As a company we are united that trans rights are human rights, women's rights are human rights, our support is unwavering for our people, our players and our LGBTQ plus communities. Aha. Ehk siis selleke järgmine samm sellest bare minimumist. Mm-hmm. Mm-hmm. Et ka naised on inimesed. Jah. Isegi Electronic Arts arvab seda. Mm-hmm. Aga no, nad arvasid ammu juba, nad juba mitu aastat on naiste jalgpall FIFA's olnud. Ja, tõsi. Meid on vist palju kolm või neli aastat. Ma ei tea, jah. Kas Kaane peal ka on olnud kunagi? Kaane peal naine ei ole. Mm. Siis on neil veel pikk tee minna. Neil on jah nagu see, igasuguste sükkaste spordialade probleem on see, et sa ei suuda vaata nagu tekitada neid staare, mis konkureeriksid meeste spordialade staaridega. Mm-hmm. Et nad UFC's Ronda Rousey panna kaanepildi peale, et see on nagu aru saadava, sest et ta oli ka nagu superstaar ja ta tegelikult muutis kogu seda sporti ja oma seda nii-öelda seksapiilsusega siis või? Ei üldse sellega, kuidas ta oli. See seksapiltsus on vale sõna selle kohta. Aga jah. Ta oli igades. Mm-hmm. Mis ühtlasi on Just Cause'i seeria, mis väidetavalt saab uue osa. Vähemalt nii lubab Square Enix.
Also Square Enix ütles seda, et kutid, see raha, mille me saime Tomb Raideri ja Deus Exi ja nende vidinate müümisest, et tegelikult me ei pane seda kryptosse. Mis on nimale naljakas, et sa pead ütlema seda. Sul on kohustus öelda. No see on nagu mingi Elon Musk, kuidas ta muudab maailma ja siis, et nüüd põhimõtteliselt iga mingi müügitehingu peale, et ei, me ei lükka kryptosse seda. Elon Musk kõige viimasem, või noh, viimase üks naljakamatest asjadest oli see, kuidas ta rottis ühe meemi hard drive'ist, hard drive on see pilaportaal, ja siis hard drive ütles, et oh, et äkki järgmine kord jätad nagu meie logo ka sinna pildil, et siis inimesed teavad, kus sa selle rottid, siis Elon Musk pani. Tegelikult see ei olnudki nii väga naljakas. Ja siis ta mingi kõreti läks, mingi täielik baby tantrum oli Twitteris ja siis ta mingi jauras seal, et kõreti, et see oli liiga woke ja midagi siukest, mingit siukest paska veel. Ta nagu... Hard drive tankis ikka päris korralikult nende peale. Kui sul on nii palju raha, siis sa lihtsalt ma arvan mingi hetk flipid ära nagu. Jah. Musk on juba amma ära flippinud. See, kas ta on nüüd see kunagi normaalne olnud? Jah, no lihtsalt ta on tundunud normaalne, sellepärast, et ta ei ole nii aktiivselt suhelnud inimestega. Ta on tegelikult nagu lahedid asju teinud, nagu ta on nagu mingis alas ikkagist väga-väga edukas, kui mitte siis maailma kõige edukam olnud, aga lihtsalt kuidagi... No aga see, kus sa võtad kas või see PayPalid ja kõik suksid asjad, mis nagu tema algatatud on, näin, ja et see on tegelikult nagu tuusad projektide omast ajast ees olnud, aga lihtsalt, et praegu see moment, kus sa oled nagu niivõrd kuivõrd noor, on ja sul on nagu nii palju raha ja sul on nagu nii palju tuntust ja see ei ole filmistaar. Siis lihtsalt blipid ära, ma arvan. See lihtsalt nagu, see sama vaata Netflixis on see Don't Look Up ja siis seal see Jeff Bezos, kes ei ole Jeff Bezos, aga ütleb, et on Jeff Bezos, see on ka lihtsalt nagu mingi, samasugune tropp, Sõidad oma türakujulise raketiga teisele planeedile. PayPali kohta nii palju, et see oli tegelikult ühe teise firma oma, mis ühines Muski omaga. Okei, nii pidi siis. Jah, aga Musk kindlasti pushib seda narratiivi, et tema on häid asja teinud. Ma olengi Muski ja narratiivi ohver, vaat ilmselgelt. Ainus, mis tegi, oli see kõrredi flamethrower. Ja see kole auto, mille akna ta sodiks viskas. Jah, mille... Tema ei visanud. Või no, keegi teine viskas. Minion viskas. Ta ütles, et see on sodiks viskamatu. Jah. Igades alati on tore näha, kuidas veidratele inimestele puid pannakse. Kuidas raha ei tee õnnelikuks? Kuidas raha ei tee õnnelikuks, jah. Aga õnneks ei olegi alati raha vaja. Näiteks praegu on tasuta saadaval selline mäng nagu Tell Me Why. Harold the Castle, in the sky, please tell me why. Okei, see on esimene kord, kui siuke viide tuleb Tell Me Why puhul. Tavaliselt ain't nothing like a heartbreak. Igatahes Tell Me Why, ja see on see Dontnodi kolme episoodi pikkune narratiivi põhine seiklusmäng transmehest ja tema õest. Kus see on tasuta saadaval? Steamis, Windows Store'is ja Xboxi peal. Ja Epic Games'is on ju praegu... No enam ei ole midagi. Või noh, okei, täna õhtuni. Saate ilmumise õhtuni. Wolfenstein. Jah, täpselt. Ja siis tuleb uus mäng. Wolfenstein oli väga hea mäng. Mulle väga meeldis. Lõppu veel paar sutsakad. Dragon Age 4 sai ametliku nime Dreadwolf. Aitäh. Ja eelmisel korral unustasin öelda, mis on PlayStation Plus mängud sel kuul. God of War. Tus. Naruto to Boruto Shinobi Striker. Aha. Mille video on ka level 1 kanalil vaadatav. Just tahtsin öelda, et Norpsiga vist tegi. Ja Nickelodeon All-Star Brawl, mis on väga hea, et see PS Plusis on, sellepärast, et ma tahaks proovida seda, aga mitte maksta sellest. Kusjuures jah, see on ka üks nendest mängudest, mis ma tahtnud proovida. See on selline peomäng, sõbrat olevad küll, võtavad
joogid kaasa. Limonaadid. Selle uus update vist lisab või lisas mängu hääl näitlemise, mida senimaani ei olnud. Jah. Okay. Päris huvitav. Et siis ma ei tea, mis seal vahepeal oli. Kas seal oli ka siis nagu mingisugune kuidagi konseptuaalselt ära põhjendatud, et meil ei ole siin hääl näitlemis sellepärast, et see segaks mängumehaanika nautimist või? Võib-olla lihtsalt oli rahad otsast tol hetkel. No jah. Need olid uudsed. Siia lõppu nice. Vaba mikriala, ma ei tea, kas teil on teemased, aga mulle retsilt meeldis see, kuidas Morbiuse tegijad, see on see halb vampiiri film. Marveli oma, aga mitte päris Marveli oma, aga Sony Marveli oma. Eks siis see ämblik mehe seksioon, mis kuulub Sonyle. Mm-hmm. Igades, Morbius on juba tükk aega olnud internetis meem, It's Morbin Time ja mis iganes veel. Ja siis nüüd on see meem jõudnud enda haripunkti, ehk siis surmani, sellepärast, et Jared Leto jagas ka mingit videot, kus ta vaatab, et oh, Morbius 2, It's Morbin Time scenaarium. Ja siis kõik olid, okay, it's not funny anymore. Ja ühtlasi ka stuudio arvas, et oi, kõik meemivad, see tähendab, et inimesed ikka tahavad seda kinos vaadata. Ja siis toodi see mingisse tuhandesse kinosse tagasi mingis nädalavahetuseks ja see pommis uuesti. Eks siis nagu see failis esimesel korral, see failis teisel korral. Ma lugesin, ma just tahtsin küsida selle koos, et mis värk selle kinna tagasi toomisega oli, et lugesin, et ta suutis nädalavahetusega 1000 kino peale $80,000. $85,000 reedel, mis on nagu siis, peaks olema selline prime time ikkagi kino jaoks. Mm-hmm. Kuna see oli 1000, siis mis see tähendab mingi selline 85 toltsi kino kohta või? Mm-hmm. Ja see on fucking sad kuus inimest ühe õhtu vaatama, mis on väga nukker, inimesed ei läinud isegi seda meemi korras vaatama. Mm-hmm. Mulle meeldis nagu see jätkas natukene seda nalja ja siis internetis käide välja, et järgmine samm on veenda neid stuudiojuhte, et nad seda uuesti teeksid. Ei kutid, me järgmine kord päriselt läheme vaatama. Tooge see uuesti tagasi kinna. Jah. Kusjuures naljaks on see, et vaata, see tuli sinna Xboxi store, tuli ka müüki see film. Mm-hmm. Ja see maksad selle. See on päris krõbe, kusjuures. Xboxi peal on üldse need filmid ja asjad liiga kallid. Jah. Ja siis, sest et Microsoft juba ühtegi filmi. See filmi vist ju kinodes üle üldiselt kokkuvõttes ei ole midagi hästi teinud ja, ei. Ja sa loodad, et sul keegi hakkab selle kalli raha seda veel siis nagu Xboxi peal ostma ka või? Jah. Täiega tahad. Täiega. Õnneks ma sellest sitasest bännerist enda Xboxi kodu vaates sain lahti. Leiti uued bännerid, mida mulle spämmida sinna. Kas teist keegi on te poisi uut hooaega ka juba vaatanud? Pole isegi esimest hooaega vaatanud. Ma alles nüüd kuulsin, et siuke asi üldse eksisteerib, siis ma hakkasin vaatama, mis see üldse on. Ja see on vist mingi DC teema. Ei ole. See on issand jumal. Mäleta, kelle alles see kuulus. See on täiesti eraldi seisev. Ei, see on ka DC nüüd. Kohe vaatame. Iga edes Amazonis ilmub see, jah? Ja, Amazon teeb seda ja okei, siis mina nüüd vaatan uut hooaega, paar osa olen ära vaatanud, mulle see seriaal väga meeldib. Spoiler? Kusjuures ma mõtlesin, et kas ma suudan natuke ilma spoilerdamata sellest rääkida, aga okei, ütleme, et spoiler, nii. Siis seal Marveli selles Avenger siis oli vaata see meem, kuidas küsiti, et miks Ant-Man ei muutunud väikeseks ja eroninud Thanose aanusesse ja siis ei muutunud suureks ja tapnud Thanos sellega ära. Ja siis selles The Boysi uues ohjas on esimene episood, mis nagu on see sama nali, aga see nali seisneb selles, et ma lugesin ühte mingit intekat nagu selle seriaali tegijatega, siis on see, et jah, et me nagu, meil tuli see meem laua peale ja siis mõtlesime, et okei, et väga lahe on ja kuidas me saaks nagu seda meemi kasutada. Ja siis okei, et me nagu Thanose aanusesse, et see oleks nagu liiga üks ühel on ja aga mis augud veel mehel on? Ja siis mis see 10 feet on? Nagu, aata kohe, vaata, feet to meters. See on loll süsteem. See on täiega loll süsteem. Kes mõttes selle välja nii? 10 jalga.
kolm. Nii, ja siis ühesõnaga, kuna ma ütlesin spoilerid ära, siis ma võin seda öelda. Selle esimese spoiler episoodi jaoks tehti siis kolm korda kuus meetrit peenis. Nii seespoolt kui väljaspoolt. Ja siis seal on üks tegelane, kes saab ennast väikseks muuta, kes pole varem kordagi räägitud. Ja siis ta lihtsalt teeb kokaiini, tuleb välja, et on gei, siis seal on teine on ta kõrval. Kas see tuleb välja, tema jaoks tuleb välja? Oh wait. Sellest ma ei saanud aru, kas see tuleb välja või mitte igal juhul. Alguses ta kepib seal mingit barbi nukku, ja siis kõik mingi rahvas, mingi bioseksioon, ja kõik rahvas läheb kaasa jõhklete, siis mingi, lähme teise tuppa, ja siis põhimõtteliselt nagu ta ronib mehe peenise peas sisse, hakkab sealt nagu kõditama, siis sellel teisel mehel on nagu, see on nagu kõige suurem ekstaas üldse, ja siis see, kes väikseks on muutunud, siis see aevastab, ja siis ta muutub suureks, ja siis lihtsalt kõik koht on soolikaid täis, ja siis see tüüp, kelle peenisest oli, see läheb katki. Oi, pläed, seda isegi peaks vaatama eraldi seisuma osana. Jaa, kas sa kuidagi kogu see, kui sa oled nagu vaadanud poisi ja siis kui sa saad aru sellest, et nagu, et jah, et meil on nagu superkangelased, aga lihtsalt keeraks selle maailma nagu täiesti risti vastupidi. Teeks asjad nii halvaks kui saab, ja siis lihtsalt mulle nagu meeldib see, et jah, et meil on nagu see Thanose aanuse meem, ja siis lihtsalt nagu ütleb kunstnikele, et jah, et tervist, et palun, et meil siin nagu uue hooaja esimene episood on, et meil on neid asju vaja, ja siis siin on meil üks 3x6 meetrit peenist, et palun niimoodi, et ma saaks kaameraga sees ka filmida, ja lähe 2022. Aga ei, selles mõttes, et The Boys soovitan väga. The Boys koomiksina algselt ilmus Wildstormi all, mis kuulub DC-ile, aga see ostati ära Dynamite Entertainmenti poolt. No selge. Nii et kind of DC, aga mitte päris. Cool. Aga sellest on kahju, et kuidagi nagu Amazoni platvormi peal on, see tähendab seda, et kuidagi turundus jõuab meie regiooni väga vähe, ja siis see põhimõtteliselt tähendabki seda, et kas sa oled kogemata sellele peale sattunud või see siis läbi mingisuguste ebaseaduslike kanalite nagu vaatad seda seriaali. Aga no. Mina kuulsin ka sellest alles eelmisel nädalal sellest sarjast. Okei, ma kuulsin ikka siis kui esimene aeg oli. Karl Urban mängis seal aine. Kuidas palun? Karl Urban. Mängib seal või? Jah. Nuked on? See peategelane. Või noh, mitte see... Aata, lihtsalt on panna Karl Urban. Näita mulle teda. Jah, tema mängib seal, ta mängib seal Austraallast. Jah. Ta on uus meremaal on nii, et... Ah, kurrat, see on... Hea näitleja. Hea näitleja tunnus. Oi, plää, milline range lihtsalt mehel. See on Anne. Talent. Astub natsuma mugavussoonis kõrvale. Hitler? Võibolla. Heakene küll, selline oli tänane saade, kes? Aiges, jah. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal siin samas, võibolla kuskil mujal. Näeme siis. Tšau. Tšau. Tai, tšau.